Sejumlah drum diletakkan di depan fasilitas farmasi Sresan yang dikaitkan dengan sirup obat batuk Coldriff setelah memakan korban kematian anak di Madhya Pradesh di Chennai, India. Sejumlah korban meninggal akibat sirup batuk tercemar di negara bagian Madhya Pradesh, India bertambah menjadi 20 anak. 5 anak lainnya masih dirawat karena gagal ginjal akut setelah mengonsumsi sirup bermerek Coldriff yang diketahui mengandung bahan kimia beracun. Sirup tersebut diproduksi oleh Sresan Pharmaceuticals yang berbasis di Kanchipuram, Tamil Nadu. Setelah ditemukan cemaran kimia berbahaya, otoritas obat di Tamil Nadu dan Madhya Pradesh langsung melarang peredarannya. Kasus ini semakin memanas setelah polisi menangkap Pravin Soni, seorang dokter anak di distrik Parasia yang diduga meresepkan Coldriff kepada banyak anak yang kemudian meninggal dunia. Polisi juga telah menetapkan pihak pabrikan sebagai tersangka dan membentuk tim investigasi khusus. Tragedi ini juga kembali menyoroti lemahnya pengawasan kualitas obat di India. Dalam beberapa tahun terakhir, sejumlah kasus serupa melibatkan sirup batuk yang menewaskan anak-anak di Gambia, Uzbekistan, dan Kamerun. Sejumlah laporan menyebutkan tak ada satupun negara bagian di India yang sepenuhnya mematuhi standar mutu obat yang ditetapkan pemerintah pusat.